Diphu bus stand along CEM Tuliram Ronghang amephi nelitum pini ladak kevang pen kekai nangkok alamthe lapu helo, je Karbi akhei lapen Inglongso akhei kaita ning isivet nangji, lapen chinghon nangji, lapen cherap nangji, lapen cheto nangji pusi nelitum APHLC aparty pen abangke komentune pen ta thanbomlo, thanbomlo, thanbomlo. Puvoiphit sitame non Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang kachomatha abang lapu helo, alangli Diphu rongsopi along hala gym la akardi kirung kirung abudi kachepathe ahem semarsi alangtum haladaksi bang 30 ne agunda atum aphan akai ta akardi kepirung pen abudi kachepathe akam paklemlo, lapen halatum aphan non abangke monit kepachok, kapatheng lapen kapakidnap akamsi alangtum klemlo. Alang methang ta ningjelo je kedamtang ASDC lapen KASCOM lapen Congress ahut ason van nangnelo, repeat nangnelo pusi alangli pupo. Puvoiphit sitame non abangke alanglisi labangso asai abangke klembomlo. Lasi labangke nelitum APHLC aparty pen abangke alangtum aphan condemn lo. Alanglitum lapuson Inglongso akhei aphan, Karbi akhei emethang okvi isivet aphan alangtum kachenek kaholo asai akam keklem pen apot, lasi nelitum pinremsi lapen nelitum chechak un-esi pini ladak alangli mephi mekai nangkoklo. Lapen atumi apor Hukum Sing Teron alangli ke nelitum APHLC along keklem, alangli nangkechipiduk nai abanglo, alangli hem damsi, alangli piso aphan areng pesolo, Hukum Sing Teron aphan ta areng pesolo. Lasi majok ta labangson abangke klemkledet nangji. Lasi nelitum choningrilo, alanglitum non kevangjilang lapuson a-ot langno lapen asai langno, alanglitum jongsi Karbi akhei aphansi kam keklem pulo, sai keklem pulote Karbi akhei lapen ahokpet kachinghon asai alangtum akam le klemnon lapen chepaklangnon. Lasi lapuson kevangjilang arni abangke keklemkledet aphansi nelitum ahin pen choningrilo, lapen labangso amephi kekai amei along pen alangtum aphan ta pinrem ponlo. Lasi non kevangjilang jongsi BJP agundagiri atum, BJP a-team atum, EM pen danglok, CEM pen danglok, MP lapen MLA pen danglok, alanglitum jongsi Karbi akhei hiyan angbong kepachechok kepachetheng asai jongsi klembomlang pulote, nelitum APHLC aparty pen ta chechakchelo. Kevangjilang abangke chechakji ma chechakche? Lasi nelitum kevangjilang arni abangke chechakchelo. Non ko-an aporlo ho? Non baji 2 ra minute 23 apor pen nelitum ta chesikpo. Jongsi alanglitum lapuson asai jongsi keklem ingtontelang pute nelitum ta kevangjilang, meningve pen non pen nelitum ta chesik nangkok. Angbong kecharvo avedetji, kachelang selek, kachechok kachetheng kavedetji abangsi nelitum kedamtang anta maintain bomlo pusi alangtum lapuson asai abangke klemkledet nangpo pusi nelitum pen abang choningrilo. Lahelo. Laso alam abang neli nangthakthelo, non alangli Hukum Sing Teron sangho do, mo alangliphan alangtum arjute labang nangthakthepo. Lalo. Non nangthak. Patumi Ronjit Kramsa alangli statement kipi kadokave arat tame theklonglo. Lapen commentators atum abangphutin methang point of view kachepaklang do tame ilitum theklonglo. Alangli lake 100% pachobei. Hukum Sing Teron aphan abangke tangka sekai sita param longle pu alam abangke rat atum si ningjedetlo, lake neli methang neli chiningje tengai nelo. Neli alangli pen conversation doma avema nanglitum, neli alangliphan chingki chingki ke lake nelitum alangli sita political party along lutle aphrang. Lapen neli sitame KUC Karbi United Council along klembom ahut mote nelitum alangli pen chingki. Sita nelitum klemrapre, damrapre, chorapre. Lapen nelitum lena dena thangta ave. Nelitum nane lapu town hithi along nelitum chetonglok ahut sai joi jun rapet labang mote do tahai. Si alangli neliphan tangka poisa neliphan nangkeparam pu amen lake APHLC aphan kaphere pen apot personal a-matter ahin anat ka-divert ji aphan. Je labangso patumi alanglitum kacheplang labangso ot langno abangke lake APHLC arat aphan kali pusi alanglitum jasemet kechepajokji aphansi alanglitum abang kabor-i. Jok ta lake thekprong alam lo. Je APHLC versus lapen BJP labangso a-matter kali pusi alangli abangke kipu prank kechehang dam pusi pu neliphan. Si alangli lasi personal angbong alam si alangli abangke ka-divert-ji aphansi kabor-i. Jongsi prank pulo tangte neli kipu abangke Ronjit Kramsa along pen neli within 3 years angbong alangli pen kachingki kachethan phone along lahai kadokave nanglitum ladak Telcom a-department along pen nanglitum langponnon. Ronjit Kramsa a-number pen lapen Hukum Sing Teron a-number latum angbong kachingki kachethan doma ave ma. WhatsApp lapen ke Messenger, lapen ke general message, lapen ke la kadokave kachingki lahai hui a-record duk longte neli alangliphan challenge-ji lake neli, rat angno lake neli challenge-ji. Lake 10 lakhs tame neli nampi, jongsi neli alangli pen jongsi kachingki kachethan lapen lena dena alangli along jongsi neli poisa tangka kacho-en suri phlikep pu mati di atumi kaningje. Suri phlikep nangne. Suri isi an chok neli. Ronjit Kramsa arideng along pen suri isi bak neli kacho-en a-proof jongsi alangli paklang thek pulo tangte neli 10 lakhs piji. Neli hem, neli rit, neli gari, neli chejor chot seta neli 10 lakhs apoisa neli pi-un. La-an ke neli pidaji lake. Lasi alangli ke lake nelitum personal matter kali, prank matter kali, alanglitum vanglo direct nang, mane alangtum BJP atum aphan social media along Tuliram Ronghang aphan sorsardet lapen BJP aphan nangpudundet pu alam intention pensi patumi neliphan kevang pen seme labangso alam si neliphan nangpulo, lapen neli reng neliphan nangpapotekanglo, lapen neli hem asor so-arlo aphan sitame alangtum parisim tekanglo. Lapuson. Lasi alanglitum aphan aron ateng pen sitame sodak pen ingsaivek nangji, lapen nelitum dak Diphu thana along sitame FIR sitame nelitum lodge-etlo. Lasi non investigation aphan alangli IO abang nelitum ahem an nangpale-iji nelitum kedo abha along an. Lasi alangliphan ain aron ateng pen kopisi klemdamji ma labangke nelitum ahat kalilo ke. Lalo. Mohon Tisso apatumi kesande. Alanglitum ke adhorom ta langdamlo tangte Mohon Tisso ta Christian, Ronjit Tisso tame Christian. Lasi patumi Sunday arni, Sunday amen pen, Hemphu Jisu Khristo amen pen, Bible kangthir amen pen, lapen plus ilitum Karbi Honghari kekroi adhorom, itum hem angtar mate la Arnam aton amen pen, lasonni Bible kangthir pen Arnam aton amen pen alanglitum jongsi seme tanghai, je Hukum Sing Teron ahem neli dunlongle pu jongsi alanglitum ningje hai pulote labang kalanglo. Ningje tanghai ma hai hema. Bible kangthir pen Jisu Khristo amen pen lapen ke hem angtar mate hem Arnam aton amen pen alanglitum jongsi chebatkok, aputhak jongsi chebatkok hai pulo tangte, je Hukum Sing Teron ahem nelitum damde lapen Ronjit Kramsa abang prank-si kechehang dam pu labangso alam jongsi ahok pulo tangte seme patangtha. Neli ketang hai vannon. Bible kang doveklo neliphansi, lake doveklo lake nangkeja abang lo ke, a-leader lo ke, Mohon Tisso ke. Neliphan neli reng pasovek abang lo ke, lake neli osomar atum sitame lake witness do. Pen hadak nelitum hem amalik atum sitame alangtum sitame chini. Mohon Tisso lake pu alangtum ta chini. Witness neli along non bangkep dak hadak do. Mohon Tisso nangdunvek lake neli le kephan chalam neli lake. Ako a-photo tame do neli nangtum aphan share-ri. Mohon Tisso nangdun nangdun dim lake. La.